Sõiduautotehnikute pädevusvõistlus toimub tänavu siis Kehala autospordikompleksis. Kavas on meil 10+1 ülesannet, ehk siis +1 tähendab seda, et meil on üllatusvõistlusena sillastend crosskardile. Kohal on kõik kutsekoolid, kes õpetavad autotehnikuid või autotehniku eriala. Ning tänu sellele on meil ka rekordarv külastajaid nii toetajate kui osalejate näol. Ülesanneteks samamoodi nagu eelnevatel aastatel on kujunenud vigursõit. Meil on tehniline komisjon homse jaoks, kus me siis teeme sprindisõitu. Meil on pidurite ülesanne, mootori ketivahetus see aasta, sillastend, nagu sai mainitud, elektroonika ja diagnostika ülesanne ning meie selja taga siis Forsi ja autodiileri ülesanne auto ostu enne kontroll. Et lisaks ka veel teooria ülesanne ning homme siis on meil siis sprindisõit. Ülesanded aastat nagu muutuvad natukene, et järjest rohkem keerulisemaks või tehnilisemaks nad lähevad, sest tehnika ka areneb, aga ülesanded on sellest suhtes reaalsed ja päris elus ette juhtuvad, nii et põnev lahendada, saavad hakkama. Kuidas selline teie lõpetanud tööle saamisšansid autofirmadesse? No kes ikka lõpetavad, need on ju päris suure reha ja teadmiste osa läbinud kutsevõistlused, kutseeksamid, kõik selle, et kes vähegi asjalik on, siis see on alati nopitakse tihtipeale praktikal juba ära, et kui sa oskad, siis sa oled väga nõutud. Ja teisi meid ei olegi. United Motorsil on suur au olla siin ühe võistluse ülesande korraldaja ja siis ka natuke toetaja. Et korraldame siin diagnostika harjutus siis noortele tehnikutele. Mida see harjutus täpselt kujutab endast? Noored tulevad siia, neil on antud siis väike ajaaken, nad peavad üles leidma siis vea, mis autole lavastatud on. Selleks on siis läbi diagnostikaseadme ülesande lahendamine, juhendite lugemine, loomulikult kui tegemist on elektriautoga, siis päris kõrge pinge juurde neid ei lasta, aga siiamaani on tagasiside, et see on nendele päris põnev olnud. Kas teil on siin ka väike selline, kuidas mõtlen, talendiotsid käsid? No see on alati käsid. Et head tehnikud, diagnostikud ja üldse need, kes autoesindustes ja remonditöökorras töötavad, on ju justkui nagu natuke punases raamatuses, et häid inimesi pole kunagi liiga palju, et sellepärast me ka nii aktiivselt võib-olla kaasa löömegi siis sellistel üritustel.